Домбыр аға қарсы шықты, бетсіздер, анау харам, мынау харам депсіздер. Ғасырлар бойы домбыра ұстап, күй шерттік, ата дәстүрге, тас атпаңдар, тексіздер. Әсем әнде, домбыра да ұнамай, не жамандық, көріп жүрсіңдер құдай-ай. Ән жайында, күй жайында кешегі, былай деген, бас ақыным ұлабай. Құлақтан кіріп, бойдалар, жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй. Ұлы Абайдан, асып туған кімсіңдер, өз қазағын күндеп болдау күншілдер. Қатаң түрде, тоқтатпаса заңменен, құртып тынар, мына әсіре діншілдер.